Landing gear. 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 Center Air China 1123 is type Boeing B748 5 miles southwest of Papa Alpha Victor Delta 200 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Air China 1123 Anchorage Center. Squawk Tree 272. Squawk Tree 272 Air China 1123. Air China 1123 radar contact 4 miles southwest of Papa Alpha Victor Delta 100 feet. Clear through the Charlie airspace. Maintain all navigation. Cleared through the Charlie airspace, Air China 1123. Hundred fifty.